Ah, su madre, qué verdad. Oye, César, ¿sabes qué debería ser tu próxima lucha? Entrar con un caballo. Con un caballo. Con un caballo, pero de los que tienen alas. Puta, para que vayas tirando tu humo mientras suenan las trompetas de temporada. Hacer los pedazos. Oh, ¿qué pasa? Oh, estoy viendo el censo, weón. Uy, ¿qué pasa? Oh, ¿qué fue, mano? Parce, ¿Qué fue? ¿qué pasa? Revancha. Necesito para el próximo show mi revancha ya, pero de una vez. Porque esto es mío. Oh, puta, pero es verdad, pues esa. Tiene que tener su revancha, pero Sí, ¿no? en el aniversario 4, No, lucha libre mexicana. lucha libre medicinal 4, 3. 3. 2. En lucha libre medicinal 2, 3, por el gran campeonato, Apocalipsis contra el parce John Stamp ¿Qué más? y contra Cava. Oh, Cava. Cava, ¿qué tiene que ser acá? huevón. Yo soy el ex campeón. Pero el ex no se recuerda, ¿no? Claro, qué parce, más amar es compa. Apocalipsis contra Joan Stambo contra Cava y tiene que haber una máscara, pero tiene que haber una máscara. Pero que no sea fea, ¿no? Ya entonces cantó. No, que ya no usa ya. Verdad. Apocalipsis contra Cava, contra Joan Stambo y contra Éxtasis, huevón, contra Éxtasis, huevón, parce, huevón. ¿Tú sabes qué es esa lucha? Esa. ¿Qué contigo? Apocalipsis contra Joan Stambo, contra Cava, contra Éxtasis y el regreso más esperado de la lucha libre, pececita. Killer, que huevón. No. Ahora en serio. Un buen show. No, tiene razón el parce, él merece una revancha, pero tiene que haber, en toda lucha importante, dicen, tiene que haber un extranjero, pero un extranjero de pelo largo, blanco, por el gran campeonato en lucha libre medicinal 4. 3. Apocalipsis contra Joan Stambo, contra Cava. Apocalipsis contra Joan Stambo, contra Cava, contra Éxtasis, contra Killer y contra el Phil, pero huevón, lo traemos, necesita, lo traemos. Ahí está, bueno. El luchón. Espérate. Uy, gracias, sexy. ¿Qué te parece? Vamos, eso va a ser siempre la misma vaina. Oye, ¿por qué se quitó la máscara? No sé, Juan. Está viviendo su vida, ¿no? Ah, dale. Mi porro. Smoking. Ojo rojo, chapulín.